Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Para magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Liga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Yari na ang kompletos rekados nga drama. Diri mabatian ang sari-sari nga mga istorya. Mapa-aksyon, love story o komedya. Nice yaga, joke time, drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel Blind Drama. Tagsang ASFM 106.9. Kagkaroon, suguro na naton ang pagharaka. Jo. Catherine, mapungko ako diri. Kuan. Maayo kay ari ka digali sa guwa sing inyo balay. Oo. Grabe ba? Balaan mo nga ari ko di? Oo Siyempre, diri kita permi nagatambay Napanimuhuan ko abi ikaw. Duaswang ka ba? Oo. Layo pa, gapanginhamot ng gwapa. Grabe, bolero ka gid dyan, oh. Palangga ko lang ikaw, Kat. Palangga ko man ikaw, Jo. Bisan madamo sang naghambal sa akon nga hindi ko no kita bagay. Kay bulag ako. Tapos isa lang ka ordinaryo nga masahista. Tapos ikaw, maestra. Maestra nga gwapa. Bolero ka gid dyan. Pero sa tuod lang, wala na ko yung nagapamati sa ila. Ay importante, kita yung nga duwa. Kabalo ka, Jo. Bisan ano pa yung himuon naton. Ang tao may hambal gid na iya. Oo Bisan ano pa na iya, may hambal gid na sila. Ang importante okay tayo sa aton pamilya. Amugid. Malipayaw na gani ako kay ti. Si mama kay si papa mo, wala na sang problema sa aton relasyon. Ay nako. Salamat kid. Salamat kay ginhatagan sang katumanan ng aton nga paghigugmaanay. Madali na lang aton kasal. Abi mo? Excited na gid ako katama. Excited na ako sa aton kasal. Mahal kita. Mahal kita. Kahit anuman. Kahit bulag ka. Kita ko ang puso mo. Sa bawat paghinga. Sa bawat pagtibok. Mahal kita. Jojo ko hanggang sa dulo. Ba, Lola, Ay, apo, Catherine. din ka naghalin. Ay, dito sa may kusina, tabala. Ginkulipan ko to sang karton ng aton nga atok nga nipa. Kay nagasige naman sang tinolo. Mayo sina siguro la, isalod mong balde. Para nga pagkatapos ng ulan, may tubig kita. Ate, ato to. Sa likod sang balay, may nagatubo dito nga ginbutangan ko sang balde. Di nagali sa lolo mo, Miloy. Ay, ato sa gwala. Nagaistorya sa mga tao. Ay, abaw si Miloy. Laban-laban, ginakumbinsi rin naman ang mga tao nga mag-evacuate mong. Nga man, Lola, haw? Para bala nga may kuwao naman sa nga ayuda sa barangay. Ay, nako, Lola. Araw, ang mga tao sa gwa. Nag-iistorya. Ang iban siguro, nagapreparar na para magkadto sa evacuation center. Oo, grabe ako, no? Way patagani na kamo buon sa bagyong Tino. Ginsundan sang bagyong Juan. Subong nga rin naman, no? Bagyong Berbina. Hay, Lola. Ambot, kadamo na gid sa mga kalamidad nga nagakatabo sa aton. Hindi na maintindihan ng kalibutan. Hindi ganyan man sindihan ng tao ang kalibutan pa. Ambot sa ano na Lola man?
Nga nagasige na lang binahaaw. At sa flood control na eh. Ah, Ay, ano abi ako kay ginsige man tang utod sa mga tao ang kahoy sa bukid. Teway na proteksyon din sa aton. Pag inulan dito sa bukid, rekta dayon ang baha dire sa aton. Labi na gid na ang ila di nga mga kalog ho. Ay abaw kadamo sang basura. Kundi pag baha, nagalinangoy dayon ang mga basura di ho. Oo, Lola, no? Kabati ka sang hambal ni Sierra Madre. Ha? Paano? Si Sierra Madre nagambal? Oo. Anong hambal ni Sierra Madre? Ano ko no, Lola, haw? Alagaan nyo ako at tutulungan ko rin kayo. Abaw. Grabe, Lola. Updated ka manggali sina, ha? Ay, siyempre, apo. Gagamit ko gani sa buong AI. Ay, gali ka la? Oo. Gapamangkot ko sa AI. Anong pamangkot mo la? Kung tuod din ko nga palangga ni Miloy, kay permi lang man ang akon ATM ang iyang gusto. Uy, hipos na la. Ara na si Lolo Miloy, ho. Ate, oo. Palangga gi ko na ni Miloy. Danay kakat. Nga, Lola, haw? Taguon ko na ang akon nga ATM. Basi hormon, yan naman nakaroon kag ipapamahaw kay Ilyong. May galing natabo kay Lolo Duming kag kay Lolo Albino sang nagligad Lolo Ilyong? Ay oo, amo nang natabo. Ote, Pagkatapos adto, kundi November 4, may bagyo. oo, atong bagyong Tino. Amo pagid sining natabo ay iistorya ko blasibo. Nga man, ano kunong natabo aw? Ariyo pamati bla. Ay, dali lang Lolo Ilyong. Ngaman mas kubado. Antes na magistorya, dugangi anay timpla ang akon kape. Ate sige, dugangan ko na. Okay? 20 pesos ng blayran mo ha. Ara na, nabantingan ko na sang mayong ako nga balay. Subog ko nung adlaw maabot ang bagyo nga si Tino. Baw, signal number 4 pa naman to. Suno sa pag-asa, subongin ko nung adlaw. Kinanglan nga makapanghibos na ako. Banaog na ko na si Babaw sa atop. Hindi ba naman siguro ang balay ko, kaya hari ko na naubos ayon. Ay, hindi pa rin kay Pre Albino nga aragit sa babaw-babaw. Madali ko paghibos kaya makato ko sa barangay hall. Kidaan nga sila sa mga kapitan. Kung hindi ka bakwit, hindi makuno ka tinaw pudpak. Oo. Hey, yawat pa na ya. Madali ako nga sa barangay, kinunong ka baskog ng hangin. Bayaan ko na yung balay ko. Nakapanghimos naman ko. Hindi naman ni guro maano din balay ko ah. Kay sa naglikad ko lang ni nga adlaw gin baklan sang bag-o nga atop. Oo. Bako na niyang balay ko ya. Pariyo kay Pridumi nga daan na to yung balay ya. Ara na, durog ka baskog ng hangin. Madali-dali ko pa kadto sa barangay hall. Kay basin hindi ko katiraw sang pudpak ni panghatag sang kapitan. Oo. Balaan mo naman na si kapitan do 50-50. Mayo lang na siya manghatag tag jutay-jutay. Pero iya na yan daganit, porti ka dako. Oo. Madali-dali na ko pa kadto sa barangay. Kay basi pati ako madalaman sang bagyong Tino. Oo. Nagkakatumba lang ang mga kahoy, oh. Timing lang na nakaabot ko rin sa barangay hall. Hindi, tumaan yung balay ko. Kabasko kita sang hangin, oh. Signal number 4 tuot. Hulat-hulaton ko lang nga maghura ning hangin kag ang ulan, oh.
Kahit mapuli ko to sa balay, mamulot ko to sa mga sin nga nagkalapalit kay may ato pa ko to nga ilislan nga daan mo. Ha, may na kay hindi na ko magbakal. Mamulot na lang ko sa nagkalapalit. Mamulot na lang ko. Oo, para libre. Ay, salamat. Naguntat ng mabasko ka bagyo. Pero kadamo sa mga kahoy nga nagkalatumba. Kagahari naman ang pudpak nga hagit pahatag ni Kapitan do 50-50. Do 3 ni kakilo nga bukas kag 3 ka dilata, 3 man ka noodles. Kadamo to sa sinako mo lang ni ginhatag ya. Abot ko na na iya. Madali-dali ko puli sa balay. Kaya ang balay ko to. Madali-dali ko. Yeah. Kapitan, preparado ng aton nga mga inughatag sa mga nakalitan sa bagyo. Boy, napangrepak na inatanan. Ako, Kapitan, ginbululigan ini sa aton nga mga pamatanon. Kag siyempre, ginpangunahan ini ni SK Chairwoman Nicole, ang imo bala nga idol. Wow, kapisan gid nga SK Chairwoman si Nicole, no? Aha! Oo, kape. Siyempre, inspired man siya para magbulig sa mga pumuloyo. Ako gani, inspired man nga magbulig sa mga pumuloyo. Kaupod siya, Kap. Kaupod ka mo tanan, boy. Kasi siyempre, ikaw nga ako nga chip tanod. Kag siyempre, araman si Kagawad Randy. Kag si Kagawad Lito. Araman si Kagawad Joseph, Kap. Kag si Kagawad Michael. Upod sila ni Kagawad Kevin. Kag si... Kadamo na sa aton mga kagawad, Kap. Pero may mga kagawad dyan nga kontra sa imo. Hindi na to na binay boy. Nasatag siya na to kapag himo siyang kayuhan. May aragid nga hindi na namian. Abaw! Pero Kap, nagareklamo to bala sila. Nga naman. Nga kuno nga tag 3 ka kilo lang ang ginapanghatag mo. 3 ka sardinas kag 3 ka noodles. Ginapaigo-igo talang na boy. Yambal nila, Kap. Sinako man ko nung gipadala sa aton. Damo man ko nung mga foodpack ginhatag sang DSWD. Pero nga amo lang ni ko nung ginhatag sa ila. Tungod kay damo man kita pamuloyo, boy. Siyempre, ang baha, way man siyang ginpili. Gusto ko ya tanan hatagan. Kap, ari gali ka po. May ari dari sa listahan. May abroad sila, Kap. Hindi niya pagtagay kay damo na kwarta. Ay nga, Kapaw. Kung may abroad gali, Kap, damo na yung kwarta. Ate, oo siyempre, abroad gani mo. Hindi man tanan, Kap. Ang iba na yakap, wala man na gani guro tagaan. Hindi, basta mo na yung akon, boy. Ang gusto ko, mga pigado lang ganyang matagaan. Kap, ako wala Kap, pigado man. Tagay ko na, Kap. Para na yun, boy. Himo 6 ka kilo, Kap, akon. 6 ka sardinas, kag 6 ka noodles. Hey, boy. Ikaw imo ya. Mangbinta ka pa ya sa imo sig kapareho. Yatag tama na sa iba ng para sa ila. Ay, tani, Kap. Ang tanan niya kapitan pareho sa imo, no? Pauya man ta ba? May foodpack na kong dala. Pero, kajutay lang sa ginhatag ni Kapitan. Tutag 3 lang ni kakilo. 3 ka dilata kag 3 man ka noodles. Inano ni si Kapitan man. Atugid sa iya ang laban. Oo. Kasi na ako to ang ginpadala. Nga bulig. Pero ang ginhatag sa amon. Kinilo-kilo lang nga tag 3 kilo. 3 ka dilata kag 3 ka noodles. Sa rason nga eleksyon. Daw hindi, kit ko magboto sa imo, Kapitan. Oo. Madali-dali ko.
sigurado kong balay ko katindog pa nimo. Sigurado, gid kuya. Ya. Malapit na ako sa balay. Ara na sa babaw-babaw ayon. Baw, kadamo sa mga sing nga nagkalapalit. Pangagyon ko na kagpanipunon. Ha, mga bago pa. Yehey! Libre naman ang atop ko. Madali-dali ko. Tipunon ko ang mga sin. Tipunon ko. Para libre ang atop ko. Hindi na ako magbakal. Yehey! Ari na mga sin. Wow, ka mga bago pa. 2.3 gini mo. Oh, mga bago-bago pa ho. Panipunon ko ni. Anom gid kabilog. Baw, daw sigo gito sa akon nga balay mo nga mga daan mo. Pas-anon ko ni. Pas-anon ko ni. Ara sa babaw-babaw yun. Kitao na. Wow, gatintog gihapon ang balay ko. Uy, ginmaano. Madali-dali pagit ko. Lapit na lang ako sa balay. Pa, hindi. Ang balay ko. Nga daw kasanag, haw. Mapalapit pagit ko. Pa, hindi. Ang balay ko. Uy, naatop. Hindi. Naubos kita nga atop sa balay ko, ho. Katuan ko ang singaging panipon ko, be. Lantawon ko, be. Are, lantawon ko ang singing panipon ko. Hindi. Dawakon man isin ang panipon ko. Abi ko, iyan isang mga akon kasilingan. Akon manigali ang sin nga panipon ko. Hindi. Akon gidagali sin ang panipon ko. Kay kilala ko gido 2.3. Bago-bago pa. Sang naglikad lang ni adlaw na akon nga gintakod. Animal nga bagyo to ay. Naisahan niya gid ko. Imbes nga nalipay na ako kay libre ang atop ko. Akon panggali atop gapon naging panipon ko. Ang akon balay nahimo totale. May duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, sa ngalan na lang siyang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama. Bye-bye! Halong kamo, halong. Halong kamo, bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay. NYGC Blind Drama. Nagasakit bala ang inyo kalawasan, nagalingin ng ulo ay tinulugan. Panuhot kagkakapoy ang nabatsagan, magpamasay ang sabat sinitanan. Sa kabudlay sang aton nga mga trabaho, hindi mali